Tsis muaj dej iab li os, dej iab tuag tag li, xyoo no peb tau dej iab noj li os. Nub txiv, puas yog koj na? Nub txiv, cas koj kum teeb tag na? Koj tuaj los? Tuaj kawg Paj Kub, koj tab tom ua dab tsi na? Nub txiv, twb yog kuv saib peb cov dej iab ua cas xyoo no nws tuag tag lawm xwb os. Los Paj Kub. Nub txiv, hnub no koj tsis mus hauj lwm los cas koj ho tuaj no na? Paj Kub, kuv mus kawg, thiab tias kuv nco koj, tuaj ntsib koj ib tes mam mus xwb. Los nub txiv, cas koj hais dag lawm na? Tiag mas Paj Kub, kuv nco koj twb tuaj mas. Paj Kub, koj puas xav cas yog tias kuv coj koj mus nrog kuv nyob na? Txiv, zaum ib koj twb coj kuv mus koj niam twb tsis pom zoo sib yuav ne. Tej zaum ntshe kuv tsis nrog koj mus thiab kuv yeej paub tias niam laus pob dej tsis tso koj tseg li os. Paj Kub, txhob txhawj mas, kuv mam li mus nrog kuv niam tham, mam li coj koj mus nrog kuv nyob. Txog ntawm pob dej ces koj txhob ntshai, yeej tsis ua cas li os. Nub txiv, txawm koj nrog koj niam tham npaum cas los koj niam yeej tsis pom zoo rau wb sib yuav li os. Koj tsis tas mus nrog koj niam tham li los? Paj Kub, hais koj mas, kuv mam mus ua tib zoo hais rau kuv niam, kuv niam yeej tsum nplua siab xwb os. Los nub txiv, ua li ntawd mas cia koj mus hais koj niam seb zoo cas, yog koj niam kam ces ntawm kuv yeej txaus siab os. Ua li Paj Kub, mas mus hais rau kuv niam seb zoo cas. Nub txiv, koj tuaj ces mus txog. Koj tsis mob plab os? Niam, hnub no kuv twb kheev zog. Me ntxhais, zoo ces haj yam zoo os me ntxhais, twb yog tias wb muab ntaus ua ntej thaum hnub qhov tau paub os. Yog mas niam, zoo qhov muab ntaus ua ntej os. Me ntxhais, yog tsis muab ntaus ces hnub no ces twb nyuaj siab rau koj. Ces txhua hnub kuv tuaj twb tsis pom Paj Deg, cas hnub no Paj Deg ho los txog ntawm ne? Es Paj Deg thiab Paj Deg niam tham txog dab tsi ne? Yog los me ntxhais, twb paub li koj lawm ces txhob tham tham ub tham no, tsam niag Paj Kub ntawd los hnov thiab, tsam ces nws mus qhia rau me tub Nuj Tsis thiab niam dab laug ces thaum ntawd lawv tsis kam tuaj yuav koj ces ho nyuaj nyuaj thiab. Ub, tau Paj Deg ploj ntev diam, yog Paj Deg ntawd coj kuv tus me nyuam mus ntaus xwb sav, tsis muab nws xyuas kiag soj. Yog mas niam, txhob tham lawm ces lawv hnov. Paj Deg, koj niam ne tab tom tham dab tsi? Nub Qias, kuv niam wb hais tsis lam tham lus si xwb mas. Neb tham txog dab tsi, kav tsij qhia kiag los soj. Qias, wb tham dab tsi los teeb meem ntawm wb na, nws yog teeb meem ntawm koj. Koj tseem muab plhus thiab, puas yog tias koj coj kuv tus me nyuam mus ntaus no? Qias, leej twg qhia rau koj tias kuv muab koj tus me nyuam no na? Paj Deg, kuv twb hnov koj niam neb tham tas na, puas yog tias koj coj kuv tus me nyuam mus ntaus no? Kav tsij qhia zoo los na. Me ntxhais, cia niam mam li hais rau nws xwb mas. Nub Qias, tus no ne koj es kuv tus me ntxhais twb tsis nyiam na, es nws muab tau koj tus me nyuam tau ua cas na? Hov, koj tsis nco los thaum ub kuv twb coj Paj Deg wb mus nyob hav zoov ib ntus na, Paj Deg wb twb muaj kev hlub tas na. Ntuj, Nub Qias, txawm tias wb mus ua ke los twb tsis tau ua cas na, cas koj txawj tag tag npaum koj. Twb mus tau ob peb hnub ob peb hmos na es tsis tau muab kuv tus me nyuam ua cas. Nuj Tsis, neb tsis tau muaj kev hlub ua cas na? Cia li qhia los seb koj coj kuv tus me nyuam mus ua cas xwb mas. Ntuj, Nub Qias, twb yog kuv tseem mob taub hau, thiab tsis zoo taub hau kuv mam qhia koj mas, cas koj yuav coj tus me nyuam tsis txhawj kuv li los? Ne, Paj Deg, koj tus neeg ko tsis nyiam zoo li puas yog? Puag ta kuv twb hnov koj niam neb tias neb muab ntaus ne. Nub Qias, twb yog puag ta kuv niam tham txog peb niam tais tus ntxhais xwb mas, nws ntaus me nyuam peb tseem tham txog no xwb. Kuv tsis tau ntaus kuv tus me nyuam li mas, yeej tseem nyob kawg, txhob txhawj. Neb puas yog hais neb niam tais tus ntxhais tiag mas? Yog mas Nub Qias. Paj Deg, tsuas yog lawv tus xwb mas, txhob yog wb tus xwb mas, tag kis kuv yeej rov qab tuaj dua. Nub Qias, kuv tsis tau ntaus li mas, kav tsij mus tsev, kuv tiav taub hau kuv so. Nub Qias, kuv tus me ntxhais no nws sab sab thiab, koj kav tsij pais tsev, tag kis koj mam rov qab tuaj. Ua li ntawd Paj Deg, koj sab es kav tsij so, tag kis mam rov qab tuaj dua. Niam, kuv ntshai rau qhov me ces yuav luag tuag niam. Txhob ntshai, wb mam li dag nws xwb. Ntawd mas niam, kuv tiav taub hau yog kuv so. Niam tais. Os, koj tuaj sav me ntxhais Paj Kub los tsev no. Tom no koj zaum, zaum no me ntxhais. Me ntxhais Paj Kub, koj lam tuaj saib me ntxhais Maiv Lis wb xwb los koj tuaj mus dab tsi los na? Niam tais, kuv lam tuaj xwb, Maiv Lis mus dab tsi los? Me ntxhais Paj Kub, no me ntxhais Maiv Lis xyov tag kis no nws ho tawm mus sab nraud es xyov nws mus dab tsi los. Koj ntsej muag es tais ntsuab coj koj mus kho los tseem zoo nkauj li qub yom, rov qab zoo nkauj mas. Yog mas niam tais, twb yog muaj tais ntsuab, tais ntsuab thiaj li pab kho kuv ntsej muag thiaj zoo nkauj li no los. Niam tais, tau ntev tsis tau ntsib koj, koj ua dab tsi los xwb na? Me ntxhais Paj Kub, kuv ces hais tsis niaj hnub mus tab laj xwb os. Twb hais tias koj los es yuav tuaj saib koj no los niaj hnub mus tab laj xwb es thiaj tsis tau kev tuaj saib koj kiag li los mas. Niam tais, kav liam mas, nej tub sib khoom es kuv los tub sib khoom li thiab, yog kuv khoom ces kuv mam tuaj saib mas neb xwb os. Me ntxhais, ua li ntawd mas wb yuav tuaj pem koj los ntshai ntshai koj niam hlob nkawd li thiab, koj niam hlob ces phem phem li thiab yeej tsis tau luag tuaj li os. Es hnub ib kuv hnov me ntxhais Malis hais li ntawd es nws hais tias no Nuj Tsim niam muab nyiaj ntiav koj tawm hauv Nuj Tsim lub neej mus no es puas muaj tiag li ntawd na? Niam tais, Malis twb qhia rau koj no, nws yeej muaj tiag li ntawd koj, ntshe yus txom nyem lawv twb saib tsis taus yus li os. Ua, me ntxhais Paj Kub, kuv niam xav tias ntshe kuv hnov me ntxhais Malis hais ntshe nws lam hais rau kuv xwb tsis muaj tiag no. Es niam muaj tiag tiag ntag, ua cas Nuj Tsim niam yuav siab phem luaj na, nws yuav saib tej nyiaj txiag ntawd hlob luaj li, tseem muaj nqis tshaj ib tug neeg thiab los cas nws tseem muab nyiaj ntiav koj tawm ntawm Nuj Tsim lub neej mus thiab na? Es koj hais li cas rau Nuj Tsim niam xwb os? Hais tsis mas niam tais, yus twb tsis muaj nqis npaum luag pob nyiaj li os. Kuv twb tsis xaiv Nuj Tsim niam qhov nyiaj os. Kuv hais rau Nuj Tsim niam hais tias kuv mam li ua ib siab tawm Nuj Tsim mus xwb es kuv tsis yuav qhov nyiaj ntawd xwb os. Kav liam os me ntxhais, txhob tu siab os mog. No yog hais tias yuav lwm tus ces koj mam li khuv xim os, yog hais tias yuav Paj Dej xwb ces tsis txhob khuv xim os, nws yuav tsis ntev ces nws yeej yuav paub tias zoo li cas los mas. Yeej hnov koj mas niam tais, tab sis nws los Paj Dej luag yog neeg txawj ntse, tej zaum mus yuav Nuj Tsim lub neej yuav zoo raws li Nuj Tsim niam lub siab xav thiab os, yeej tsis zoo ib yam tus neeg ruam ruam li kuv li os. Niam tais, nws li tsis nyob ces kuv tuaj ntev kuv rov qab los. Me ntxhais Paj Kub, kav liam os, tus neeg txawj ntse npaum li cas los yeej tsis cuag li tus neeg siab zoo li os. Es koj nyuam qhuav tuaj xwb ces kav tsij nrog kuv nyob ib pliag seb me ntxhais Malis puas los mas. Niam tais, kav liam os, tsam pem tsev muaj hauj lwm thiab tsam niam hlob niam cem kuv, kuv rov qab los. Li ntawd mas tsam koj niam hlob cem cem koj ces mus koj tuaj. Ua li ces kuv mus na. Pais ib chim tej koj mam li rov qab tuaj yog Malis los na. Nag hmo kuv niam rau kuv tias Nuj Tsim tau cov qab nyob Paj Kub, Paj Kub kwv Paj Kub yam txham twg ne, tsis pom nws ne. Paj Kub, Paj Kub, kuv hnov kuv niam tias Nuj Tsim yuav tau cov qab nyob koj puas yog na, nqa los rau kuv saib saib. Paj Dej, cov qab nyob ntawd kuv yuav xwb os, tsis yog Nuj Tsim yuav. Paj Kub, koj txhob dag koj, tsij muab kiag los rau kuv saib os. Paj Dej, kuv twb coj mus cia lawm. Txhob dag koj, ces niag qab ncaws cas tsis kam muab luag saib lawm, txawm tias leej twg yuav muab los rau kuv saib mas. Rau siab. Paj Dej, rau siab. Tuaj, Paj Kub, ces niag zoo nkauj tag npaum no na, ntau los kim kim thiab na, koj muab nyiaj yuav tau cas ib yog Nuj Tsim yuav koj xwb mas. Los Paj Dej, twb yog kuv khwv nyiaj mus yuav rau kuv xwb, Nuj Tsim twb tsis tau yuav rau kuv. Tuaj, Paj Kub, koj txhob dag koj, nag hmo kuv niam twb tias kuv niam pom Nuj Tsim neb ua ke los. Los Paj Dej, tsis yog Nuj Tsim mus ua ke os, twb yog Nuj Tsim tuaj nrhiav koj xwb. Tuaj, Paj Kub, txhob dag koj. Los Paj Dej, kuv li na. Los Paj Dej, kuv li na, los Paj Dej. Los Paj Dej, kuv li na ha, los Paj Dej. Los Paj Dej, yog kuv li xwb koj siab phem luaj li. Niam, koj txeeb rau niag Paj Kub cov khaub ncaws. Muab rau kuv saib saib, ces nag hmo koj mus txeeb los. Yog kawg no me ntxhais, ces no ces hais tias Nuj Tsim yuav rau nws xwb mog. Niam, Nuj Tsim mas nws ntub dhau, twb tsis yuav ib ce kuv na, tab yuav rau niag Paj Kub ntawd tas li. Paj Kub los tsis tos kuv muaj ib qho twg mas tham kiag Nuj Tsim kuv mas chim dhau li os. Me ntxhais, kav liam txhob chim siab, koj paub tias kuv twb mus niam dab laug na, niam dab laug lawv twb rov qab tuaj qhaib koj. Muab cov khaub ncaws no sim rau kuv saib puas zoo os. Ua li ntawd mas niam, los sim koj saib. Los thiaj sim tug me ntxhais puas zoo os. Zoo nkauj kawg niam. Tsis los me ntxhais, tsis zoo kawg los mas ntsej muag Paj Kub ntawd mas hlob txwm ntiav ub ntiav no kom tau tej tsho zoo no. Ua cas cov khaub ncaws Nuj Tsim yuav rau kuv, niam los Paj Dej txawm muab txeeb tuaj mus hnav lawm thiab. Me ntxhais, phim koj kawg, kom cia khaum mus cia. Ntawd mas niam, niag Paj Kub tuaj txeeb mus cia, ces niag Paj Kub rov qab tuaj muab txeeb. Niam, tu tub ib zaug es kuv ua tsis tau koj tsis xav los txhob tu siab na. Tej zaum es kuv yuav tsis kam yuav paj dej los tus kuv nyiam thiab kuv hlub ces tsis yog Paj Kub xwb ces kuv hais rau koj niam tias tej zaum kuv yuav mus yuav Paj Kub os. Me tub, koj ua dab tsi koj na? Es niam txoj kev npau suav twb yog me ntxhais Paj Dej xwb ne, es koj yuav tsum ua niam hais li los niam yug koj ib zaug na. Niam, koj txhob tu siab, txawm tias kuv yuav Paj Kub los kuv mam kom Paj Kub ua txhua yam rau koj. Me tub, kuv yug koj ib zaug es kuv cia cia siab rau koj kawg na. Es yog zaum no koj tseem mus yuav Paj Kub thiab ces ntshe tag kuv txoj kev cia siab os. Kuv twb tsis muaj tub coob es muaj koj ib leeg xwb ne. Niam, koj txhob tu siab mas. Txawm tias tus no yog tus koj tsis nyiam los tsam ib pliag yuav tau los nws ho yog tus hlub koj lawm. Nws tsis txawj qhov twg los mam coj qhia kom nws ua rau koj los mas. Me tub, xyov nws puas ua li koj hais os. Nws twb tsis txawj dab tsi kiag, twb tsis muaj niam muaj txiv qhia, twb tsis paub dab tsi li. Xyov nws puas ua li koj hais os. Kuv lub siab ces kuv yeej tsis tau pub koj yuav li na. Ces hnub puav kuv xav tso seb ua li cas. Ua li ntawd niam, ces hnub puav koj zoo siab tso, yog tias kuv yuav los kuv mam rov qab los hais koj, kuv yeej tsis tau yuav sai thiab. Ua li os me tub, cia kuv xav hnub puav seb kuv puas pauv lub siab, yog tias kuv ho pauv lub siab lawm ces koj mus yuav Paj Kub no los kuv mam teb rau koj na, yog kuv pauv tsis tau lawm no los kuv mam hais rau koj. Ua li ntawd niam, tau hauj lwm thiab ntawd na. Ua li ntawd na. Cas me Nuj Tsim no twb yug tau cas tsis yuav lus hais kiag li ne, es tsis pauv siab yuav Paj Kub lawm tiag tiag li os. No ntshe tsis tau mus Paj Dej lauj. Paj Dej ntev ntshe tau ob lub txiv qaum no. Tub Qias, koj tuaj tsi na? Tuaj tsis ua zoo hu ua rau tej coob tag lawm. Paj Dej, kuv nqa lub dib lub txiv ntuj no tuaj rau koj noj kom wb tus me nyuam muaj zog. Tuaj, Nuj Qias, tej ko ces kuv yeej muaj noj, tsis tas koj nqa tuaj li os. Tias tsis muaj noj, wb tus me nyuam yeej muaj zog na. Xav noj, txawm tias koj tsis hlub kuv los hlub tus me nyuam thiab mas. Tuaj, Nuj Qias, noj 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 tej ko mus quav txaj me nyuam tau noj li na. Tsis noj noj, cia nqa rov qab mus tsev os. Nuj Qias, cia nqa rov qab mus tsev. Cas tus tub tus. Paj Dej, ntxim hlub cas na, twb yog kuv hlub koj thiab hlub tus me nyuam kuv thiaj nqa tuaj koj noj mas. Tuaj, Nuj Qias, nqa tuaj ces kam tsij rov qab mus tsev mas. Li ntawd Paj Dej, kuv thiaj nqa mus noj kuv mus tsev. Mus tsev. Nuj Qias mas ruam tiag, lub teb twb muab tus me nyuam ntaus cas ruam los ntaus. Cov li mas tuaj Nuj Qias. Ua cas cov koj cog ntawd Nuj Tsim twb yuav rau kuv, ua cas Paj Dej tseem muab nqa mus lawm thiab. Paj Kub, ua cas tib ce khaub ncaws ntawd xwb koj yuav mus quaj cuag leej twg tuaj rau koj tseg na? Nim no kuv twb tsis quaj rau cev khaub ncaws ntawd. Koj tsis quaj cev khaub ncaws ntawd cas koj quaj cuag koj no, cuag leej twg tuag na no es koj quaj cuag koj na. Tsis mas niam, neb Paj Kub ces ntxhiab ntxoo, tib ce niag khaub ncaws mas niam quaj cuag nkaus nws tsis tso ntseg. Nim no twb tsis yog kuv quaj rau cev khaub ncaws ntawd, twb yog kuv tu siab kuv thiaj quaj xwb. Koj tu siab tsi na, koj ces nim muaj tsis tu siab na, koj tsis tu siab cev khaub ncaws ntawd xwb los mas, koj xav koj zoo nkauj es kom Nuj Tsim nyiam koj no puas yog? Tsis mas neb Paj Kub zoo ntawd mas niam. Niam laus, twb tsis yog. Tsis yog ces koj quaj cuag koj, tsis yog li ntawd xwb los mas. Ua li cas nej sib ceg cuag nej na? Ua koj txiv koj twb los lawm. Ua cas tsis pom nej, nej khiav los tas nej los sib ceg no xwb puas yog? Yog txhob tuam, twb yog tias nag hmo me tub Nuj Tsim yuav tau ib ce khaub ncaws rau Paj Dej, wb tsis muab rau Paj Kub, Paj Kub quaj quaj quaj, kuv thiaj txawm los hais Paj Kub no xwb los mas. Me ntxhais Paj Kub, puas muaj li niam hlob hais mas, yog tias muaj li ntawd xwb me ntxhais Paj Dej sim xwb txhob quaj li koj thiab. Yog txhob tuam, hais tsis muaj li kuv hais xwb los mas, koj tsis ntseeg kuv koj tseem ntseeg leej twg na, koj tseem ntseeg li ntsej muag no thiab los? Me ntxhais Paj Kub, yog tias Paj Dej tus nraug yuav rau Paj Dej xwb ces Paj Dej hnav Paj Dej lawm, hnub hlob mam yuav ib ce koj xwb. Ntxhais Paj Kub los puas nyob tsev ne, cas lawv thiaj sib cav dab tsi luaj ne? Ntxhais Paj Kub, koj pawv ntev tag no koj pab dab tsi cas tsis pom koj, tsam no koj mam los na. Xib Tuam, ces tag no ntau li, tib tug no ces nws mus ib cab los xwb los mas, mus txog tshaj yeej tsis los li na. Niam tais. Yog cas ne, koj quaj luaj no me ntxhais, txhob tu siab, txhob tu siab, niam tais tuaj xyuas koj na has, ntsib kiag. Koj tuaj saib tus niam tais. Koj yog leej twg koj ho tuaj txog no na tus niam tais? Paj Kub, twb yog kuv yog Malis niam na, es kuv tuaj nram Malis kuv los xauj Paj Kub na has. Koj yog Malis niam los? Kuv yog Malis niam kawg mas, es nej muaj teeb meem dab tsi Paj Kub ho quaj cuag no na? Niam tais, niam muaj dab tsi os, cov niam tub no ces sib txeeb qhov yog khoom me xwb quaj xwb mas. Los kav liam mas, muaj dab tsi los ua zoo sib hais, tej me nyuam loj loj lawm tej me nyuam thiaj tsis tu siab os. Ho yog niam tais, niag Paj Kub koj ces ib qho niag teeb meem me xwb los quaj tsheej tom su li los mas, nej tsis paub nws qe, nej twb hlub nws xwb. Niam tais, txhob quaj me ntxhais. Ua li mas. Niam tais, koj ho txheeb me ntxhais Paj Kub cas koj ho tuaj saib nws thiab na? Txhob quaj me ntxhais, ntsib os. Twb yog Paj Kub thiab Malis nkawd yog phooj ywg, ntu ib Paj Kub lub ntsej muag kub hnyiab na, es kuv tuaj pom Paj Kub quaj tim roob es Paj Kub yuav muab riam nkaug Paj Kub kom Paj Kub tuag na, kuv thiaj li coj Paj Kub mus kho Paj Kub lub ntsej muag es Paj Kub lub ntsej muag thiaj li zoo los, es kuv thiaj li rov qab tuaj saib Paj Kub seb Paj Kub lub ntsej muag puas tau zoo no. Ua niam tais, cas tej teeb meem no loj mus no cas kuv tsis paub na, me ntxhais Paj Kub. Es thaum twg lawv twb ua dej kub hlab los yog tias koj kub hnyiab thaum twg koj tsis qhia kuv ua hlob paub li, koj mus niam tais tuaj pab tau koj na. Txiv hlob, twb kuv lub ntsej muag puag thaum kuv ploj ntev ntev ntawd los. Ua yog me ntxhais Paj Kub ntsej muag kub hnyiab loj loj ntsej muag lwj kas dhi xwb. Kuv xav hais tias ntshe Paj Kub tias Paj Kub yog me nyuam ntsuag xwb es Paj Kub tsis muaj niam muaj txiv lawm na, ntshe Paj Kub tsis muaj ib tug hlob zoo li koj no es tseem muaj ib tug hlob tseem ceeb ib yam li koj thiab. Es cas me nyuam tej ntsej muag kub hnyiab sab tag mus ntawd koj twb yog ib leej txiv nyob hauv lub tsev no, koj tsis saib xyuas tej me nyuam li mas tej me nyuam tseem tuaj mus dai tuag thiab. Zoo qhov kuv pom, kuv pom es kuv thiaj coj mus muab tshuaj rau es thiaj li zoo los es nej yeej tsis soj qab taug lw li ne, es kuv kho nws zoo es kuv mam li xa nws los tsev ne. Koj niam, yog tej teeb meem no loj no ces koj tsis qhia rau kuv li, me ntxhais Paj Kub ntsej muag kub hnyiab lwj kas dhi ces koj tsis qhia rau kuv li, neb niam tub neb tseem npog kom txog thaum twg thiab? Yog Txawj Tuam, wb tias wb tseem yuav kho xwb no, nws cia nyiag kev khiav mus, niag niam tais nws thiaj mus kho nws ntsej muag xwb mas. Ob yog tus me nus, kuv xav hais tias tej teeb meem loj tag mus no tsim nyog koj paub na, koj txawm tsis paub thiab. Koj puas paub tias me ntxhais Paj Kub mas txom nyem npaum li cas na? Yog kuv txhob mus ntsib ces ntshe tsam no nws twb tuag es nws twb mus ua av tag lawm. Twb yog muaj hmoo es kuv ntsib nws kuv thiaj coj nws mus kho es nws lub ntsej muag thiaj li zoo li no lawm los mas. Es cas koj twb ua ib tug txiv nyob es koj tsis saib xyuas koj tej poj niam me nyuam li, tau tej tug poj niam es coj li no xwb es tej me nyuam quaj ntsuag rau txhua txoj kev xwb es yuav ua li cas no na? Yog tus niam tais, kuv los yeej saib xyuas tsis tau kuv cov poj niam me nyuam thiab kuv niaj hnub pab hauj lwm xwb, tej teeb meem no los tsis loj no los kuv yeej tsis paub li os. Lawv muaj sib ceg tsi ne? Yog tus niam tais, cas koj yuav ntseeg Paj Kub lub siab tau mus koj na? Paub tias nyuam qhuav kho Paj Kub twb khiav lawm twb ntshe tsis pom na. Tub, Liab Hau niam, ua cas yuav txawj dag luaj na ne? Twb yog ob tug tsim tsim Paj Kub mus Paj Kub ntiab tawm plaws ne. Tub, ntsej muag dab hau koj na, koj peb ib txwm ua yeeb ncuab na, koj txhob txawj dag koj na. Niam, tam sim no koj twb yog tus neeg laus lawm, tej no teeb meem loj loj lawm koj tsis qhia qhov tseeb xwb na, koj tseem nrog tej me nyuam sib ceg ua dog ua dig no thiab los? Yog mas koj twb yog ib tug neeg laus na, yus ua tas yuav tsum nco qab me. Tus me nus, kuv hais rau koj hais tias yuav hais cuag li, yuav muab koj tus me niam tsev rhuav rhuav. Kuv hais rau koj hais tias koj tus niam tsev yeej tsis hlub tus me ntxhais Paj Kub no ib nyuag qhov li os. Koj paub hais tias nkawd ua dej kub hlab Paj Kub lub ntsej muag tag los nkawd twb tsis kho na, es Paj Kub raug kev txom nyem npaum li cas Paj Kub thiaj li khiav tuaj ntsib kuv. Tsis tag li ntawd los nws yeej tsis hlub txoj kev txom nyem txoj kev quaj ntsuag, es muaj neeg phem ua phem npaum li cas rau Paj Kub los koj yeej tsis paub txog Paj Kub txoj kev txom nyem li os. Yog mas tus txiv ntxawm, koj paub hais tias Paj Kub tham Paj Kub tus nraug no na, Paj Dej mas yeej nrog Paj Kub txeeb txog tog xwb. Koj paub tias qhov Paj Kub ntsej muag kub hnyiab tag ntawd los twb yog Paj Dej txhob txwm muab dej kub hlab Paj Kub ntsej muag mas. Koj niam, koj tsis qhia rau kuv saib tej teeb meem no puas yog muaj tseeb yam tus me ntxhais ntawd hais tiag? Koj txiv, nim muaj cas na. Koj tsis txhob dag dag li koj. Niam tais, me ntxhais Malis neb los tsis txhob txhawj thiab, kuv twb paub no ces kuv mam li qhia cai tau ntsej muag no xwb. Ua li me nus, es kav tsij saib xyuas yus tej poj niam me nyuam rau thiab. Koj mus paub tias ua li no ces teb chaws hais yus tsis zoo os, es tsis txhob tias cia poj niam ua nim no nai es yus ua maum xwb os, es kav tsij saib rau na. Es wb rov qab lawm os. Ntawd, tas nej tuaj. Txhob quaj quaj me ntxhais, nyob tuaj txoj mas li wb thiab na. Txhob quaj. Koj niam, tej teeb meem no puas muaj li ntawd tiag? Me ntxhais Paj Dej, neb sim qhia kiag rau kuv saib, neb niam tub no neb tsim no ua rau kuv poob ntsej muag ntau dhau lawm. Txiv, tej no kuv yeej tau ua los mas, twb yog tim Paj Kub txeeb kuv tus nraug, kuv mob siab kuv thiaj li ua no rau Paj Kub xwb txiv. Me ntxhais Paj Dej, yog li ntawd koj tus hluas nraug yog tus twg na? Me ntxhais Paj Kub, neb tus hluas nraug ntawd hu li cas thiab? Sim qhia rau kuv saib. Txiv, twb yog Nuj Tsis xwb, tus zaum ib tuaj qhaib kuv na. Me ntxhais Paj Kub, me ntxhais Paj Dej neb na, tsis tsim nyog neb sib txeeb tib tug hluas nraug zoo no xwb na. Yog lawv yuav neb ces nim no tsis tas lawv tuaj hais neb, lawv hais kuv na. Koj niam, hnub no tod yog tias koj tseem tsis qhia koj tus me ntxhais no tseem ua dog dig kuv poob ntsej muag no zoo ntxiv ces nej cov niam tub tsis tau chaw nyob ntag na. Paj Kub, tej teeb meem no ces tim koj ntsej muag ntawm koj xwb mas, kav tsij khiav mus, txhob nyob ntawm koj cas ntxub lawm. Niam, zaum no lawv paub wb tej teeb meem txhua tsav txhua yam lawm, tsam ib pliag ces lawv mus qhia rau Nuj Tsis niam thiab Nuj Tsis txiv lawm, Nuj Tsis lawv tsis kam tuaj qhaib kuv li cas niam. Ntxhais, txhob quaj, niam lub tswv yim muaj ntau, niam mam pab koj na, koj txiv mus hauj lwm koj txiv tsis paub li, ntsia kiag txhob quaj.